Radcliffe ymysg y goreion yn y gyngrair. Bêl hir ganddo fe. Chwilio am Mikey George. Y penniad ymlaen gan Wilmot. Yn dod o hyd i George. George reit ar draws! O, am gyfle cynnar i Ieuan Owen yn y cwrt bach. Bydd e'n rwystredig nad i wedi rhoi'r dreigiau ar y blaen. Croesiad hyfryd gan George o'r dde. Y siom yna, swn i jyst yn teimlo fel ymysodwr. O, come on, mae yna fylcha yn y cwrt Cosby yma i fi. Dyma Hwlffordd ar ei dro'r chwith! A'r camgymeriad yn y cefn gan Hwlffordd yn cyflwyno'r cyfle i Oli Hwlffordd. Dim camgymeriad gan y blaenwr. Hwlffordd jyst ar y targed, digon o bwer. Mae'n gol wych o'i safbwynt nhw, ond yn amddiffynol, mae'n sioc ar ei Hwlffordd. Shepherd rownd y gornel mewn i drad Hawkins. Hawkins hat-trick iddo fe wrthnos diwetha erbyn Llanelli. Mae rhain yn gwrthwynebwyr gwbl wahanol. A mae'r dreigio'n llifo ymlaen. A dyma Wilmot a George. George ar draws y gwrt bach. A dyma Hwlffordd eto. Y cyffyrddiad cyntaf yn hyfryd i osod y cyfle ar ei drod dde. Ac ychydig heibio'r postyn. A dreigiau'n edrych yn beryglus lawr y dde. Barton yn disgwyl y symudiad yn ffigio unwaith, dwywaith, gwych gan Barton. Y bas mewn i drad Hwlffordd a George! O, taran o ergyn gan George. Lathan yn is am hon yn gol a hanner, ond ar hyn o bryd, da ni yn gweld y gwahaniaeth rhwng y chwech ucha a'r chwech isa. McCarthy yn edrych i fyny, chwilio am yr hediad, dyma Bacon! O! Y gol yn agored i Jacob Bacon. Yr amddiffynwr yn methu gic. Yw'r perygl ddim drosodd o ran y Barri, y mae allan nawr am dafliad, ond cyfle clir cynta i Hwlffordd. Mae rhaid fod yn gwbl onest, ond i'n meddwl bod hwnna'r bas anghywir gan McCarthy. Bod i fi syth, na, fi sy'n anghywir, ond hi'n berffaith. Corey Shepherd yn tacluso pethau yn y cwrt bach a'r pas mewn i drad a Brwsi. A Brwsi'n creu lle i'w hunan yn ergydio ac ar darget. Radcliffe popeth tu ôl iddi, ond canmoliaeth gan Pennac am y symudiad. O, mae'n oedi yma Ieuan Owen i mewn yma heibio'r postyn. Ansicrwydd difrifol yn amddiffyn Hwlffordd eto. A maen nhw'n lwcus nad ydyn nhw dwy ar ei holi. Ellis Williams, ond yn colli'r bêl i Greg Walters. Walters yn cael ei ben lan, yn dewis y bas, ac yna'r ergyd gan Jack Wilson. Walters yn ei chanol i ben, ennill y meddiant cyffor y trwm gan Williams, a wedyn, dwi'n yn siŵr os mae hwnna ddyr penderfynu cywir yn mynd am yr ergyd. Gwaith da gan Sainty, edrychwch ar yr hediad ddeallus na gan Ieuan Owen. Gan sydyn iawn, mae'n dau yn erbyn dau. At Hwlffordd yn torri tu fewn, o, mae'n alawio fanna. O, waw! Welon ni hwnna'n glir o Waintydyr Jones, reit o flaen cynorthwydd y dyfarnwr. O'n i'n meddwl bod yna drosedd yn mynd i ddod. Nath o lithro i fewn, llawer rhy gynnar. Mae hon yn stopio Hwlffordd rhag mynd tuag at y gol, cic o'r smotyn. 2 funud wedi cael ei ychwanegu. Keston Davies wedi darllen y bas na'n dda, a pas wych ganddo fe mewn i'r gofod at Ieuan Owen. Owen mewn tuag at Wilmot! Arbediad safonol gan Ifan Nott, trediad arbennig gan Robbie Wilmot o ganol ca. Owen ar bas, a lle di bod yn ddwy yn rwydd. Mae hwn yn ergyd safonol, ond mae'r arbediad yn well. Hwlffordd yn ychwanegu at ei gol gyntaf rwy'n ochr tro hwn, o mae'n llawn hyder. Oli Hwlffordd wedi sgorio'n gynnar yn y gêm, a wedi bod yn lon llaw. Dyma Shepherd, creu lle i'w hunan, croesi'n dda, bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby, y Barri yn clirio. Dyma McCarthy a rhwymin o gwmpas i ben, at y Brwsi. A Brwsi, amser i edrych i fyny, croesi'n isel! Mae yna gam sefyll yn erbyn Ben Amon, ond yn newid y dacteg yn mynd yn isel, a bu bron iddo fe dalu ar ei ganfed. Kenneford, ac i bas, fesur yn berffaith at Hawkins. Hawkins ymlaen at Owain Jones, tu fewn at Hawkins, hwn yn symudiad hyfryd, ac ar draws, ac
ac i mewn i'r gol a Greg Walters wedi dod at sgôr y gyfartal. O, symudiad hyfryd gan Hwlffordd lawr yr asgell ddi. Cyfuniad o Hawkins, Owain Jones a Walters yn gorffen yn berffaith yn y cwrt bach. Ac yn sydyn iawn mae'r gêm wedi thraws newid. Amddiffynwyr yn y cwrt Cosby, ofn. Allan sticio'n rhoed allan efo na gic o'r smotyn. Hawkins yn dweud, diolch yn iawn, tara, tynnu bel yn ôl am gol i'r Hwlffordd. A Brucey mewn at Corey Shepherd, tynnu'r bel yn ôl. O, dyna oedd y cyfle i Owain Jones i ennill y gêm i Hwlffordd. Shepherd yn tynnu'r bel yn ôl yn berffaith i Owain Jones, ond rhaid sôn am arbediad arbennig gan Radcliffe. Y bel nôl gan Hwlffordd. Hwlffordd yn ei tynnu ddi nôl, mae Seinti disgwyl amdani, ac ar y foli mae bel yn cael ei harbed. Bel yn rhydd yn y cwrt Cosby. Arbediad rhyfeddol gan Ifan Notto ergyd Will Richards. A dyna chwiban ola Thomas Owen. Mae wedi gorffen yn gyfartal. Cicio'r smotyn bydd yn penderfynu pwy sydd yn wynebu Pen y Bont wythnos nesaf. Patton yn erbyn Ifan Nott. Keenan Patton, a mae'r arbediad yn un wych gan Ifan Nott. Patton os rhywbeth wedi deud wrth y golgeidr Nott, ffordd ma dwi'n mynd, ond dal i fod arbediad a hanner. Arman yn erbyn Radcliffe, a mae Arman yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Pan ti'n gallu sgorio ag yrru'r golgeidwad y ffordd anghywir, o, mae'n teimlo'n special. Ben Margetson i dîm ar ei holi yn barod. Ifan Nott yn gwneud symudiadau ar y llinell yn allweddol i'r Barri. O, mae'n mhell dros y bar gan Ben Margetson. Yr amddiffynwr yn methu. Hwlffordd yn dathlu. Dylan Rhys yw'r nesa i gamu lan dros Hwlffordd, capten y clwb. A mae'n ddwy i ddim i'r adargleision. Goli yn mynd i ochr dde, i ochr gryfas dwi'n tybio. A Dylan Rhys yn dweud, diolch yn fawr iawn am adael yr ochr yma yn glir i fi. Davies, a'n rhwydo, a Barri nôl yn y gystadleuaeth. Barri 1, Hwlffordd 2. Wel, am resymau amlwg, am gic bwysig. A Brucey yn cadw i ben. Radcliffe yn mynd un ffordd, y bel yn mynd y ffordd arall. Barri 1, Hwlffordd 2. Callum Seinti, capten y Barri yn camu i lan. Mae dîmau tu ôl o 2 gol. Mae rhaid iddo fe sgorio. Os nad yw Seinti'n rhwydo, fe fydd Hwlffordd drwodd. Seinti o'r smotyn. A mae Seinti'n taro'r bar. A mae Hwlffordd yn ennill y gêm. A Hwlffordd sy'n drwodd i rownd derfynol y gemau ail gyfle.